Di hamu parmusik nami. Ala nunga renta hami dison pomparan ni ompu nami Guru Tatea Bulan. Di bagasan tingki on di na mangulahon ma hami, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot parumaen nami. Marhite i di hamu parmusik nami, alualuhon damang jo tu Amanta Debata. Nga i dia hamu? Nga dialualuhon damang tu Amanta Debata. Alualuhon damang jo tu dongan nami jolma. Amanta raja, inanta soripada, baen damang alualuna tusi. Gabe ma jala horas nunga dialualuhon hamu di saluhutna i. Antong marmula tong pamain na marmula gabe, baen damang ma di hami gondang mulamula. Laos dison ma gondang sombana. Padomu. Nunga dibaen damang gondang mulamula dohot gondang somba i. Ulahi damang ma mambaen di hami gondang liat asa mangaliat hami sude pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Baen damang. Molo tung adong pe hupasahat hami tu hamu na acara di hamu, las ma rohamu, tung hami ma jolo parjolo maracara ate. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Gurutta Tiabulan. Ala dison nama hita na marsiolopolopan, lumobi ma sisuksukan di angka halak na marhahamaranggi. Inna roha dison ma tapatudu dohot mementa tu ianakkonta i. Jadi tu jolo ma jolo parumaen dohot anak. Laos dison do lompononnami anak dohot parumaen di bagasan tingki on huhut marmeme. Baen damang jo na hombar tusi. Molo tung songon i pe na boi pangolompononnami di pangoli ni anakkonta on. Las ma rohamu, anggiat ma tu joloan ni ari on ditambai Tuhanta ma di hita pasupasuna. Dohonon ma songon na nidok ni na matua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi huolophon hami laho marmeimei anakhonta on, Amanta Debata ma di hamuna manggohi pasupasuna. Jadi songon i ma di hamuna, raja ni amangborunami, laenami, namborunami, bere dohot ibebere, pinasahat ma acara on di hamuna. Simatua ni boru, molo tung ison dong simatua ni boru. Jadi, mauliate ma di hamuna hulahulanami. Las rohanami di apala di tingki on, di na dipinasahatmuna tu hami partingkian. I ma naung mangalap pasupasu parbogason, tulangnami dohot nantulang naposo nuaeng dison. Hami pe angka pamoruonmuna mariaia jala marlas ni roha daging nang tondinami. Alani rajanami, di na di bagasan las ni roha hita, naeng do tong hami nian ro manombanomba huhut maniukniuk hamuna. Alai pangidoannami angka rajanami, hata ni natuatua do i mandok, ndang sundat pudun tung so sangkot palia. Molo tung pe holan uhum boi pasahat hami, alani pambahenon i na so sadia. So tung manarita tondimuna, so tung manarita nang dagingmuna. Boi sangap hamu bahenonnami. Siangkup ni angka amang raja, tung boha pe annon sombanami dohot siuksiuknami. Holan sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Las ma roha ni raja i, sidok boti ma hami. Ake, hata i hata tambahan sian angka hita na marpariban. Gabe dos rohanta. Tante, agak khawatir do i lumbungku ma ho. Amang pandenami, ala naeng ro nama hami manombanomba dohot maniukniuk hulahulanami. Baen damang ma jo gondang somba dohot dang siuksiuk i. Ndang baen hamu nama-namanya. bagasan tingki on di hatamuna na mandok, na ro hamu manombanomba hami laos mangolomhon paramanmi dohot parinongmu naposo i. Laos tarida do dibaen hamu di angka silas ni rohamuna, hami pe nang las rohanami. Hatamuna do na mandok, holan jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung na laho marsomba tu hami angka hulahulamuna. Alai dipatupa hamu do sian dos ni tahimuna na laho pasangaphon hami hulahulamuna. On pe dohononnami ma, anggiat ma ditangihon Tuhanta pangidoannami hulahulamuna. Sinur ma pahanpahananmuna na di huta, gabe na niulamuna di balian, gabe di hajolmaon, na so tubuan anak tubuan anak ma hamuna angka ibotongku saluhutna, na so tubuan boru tubuan boru ma. Di angka parsingkolaan, di hamuna saluhutna pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan, sai tu malona ma nasida, na mangalului karejo sai dapot karejona ma nasida. Asa dohonon ma songon na nidok ni na matua. Sititik sigompa, golanggolang pangarahutna. Nga hujalo hami be na silas ni rohamuna maradophon hami hulahula. Ba saluhutna nang i Amanta Debata ma di hamu na manggohi pasupasuna. Antong di hamu amangborunami, asa tasimpuli ulaon on. Boha, ro ma hami manabenabe hamu. Gabe jala horas ma rajanami. Nga tung mansai las rohanami di suara ni raja i, di na laho ro raja i manabenabe hami. Mamereng angka partingkian, naung sahat ma i angka tangiangmuna i rajanami. Nga dos rohanta angka amangboru, angka ibotongku, namborungku. Jadi antong. Raja i do nangkin mamungka rajanami, na mangihuthon raja i do hami. Gabe jala horas di hamuna parmusiknami. Ala mardaru musirang ma hami dohot ianakkonnami on, di tortor na hupungka hami on. Asa dohonon songon na nidok ni na matua, tinahu mual tio binatu panuhatan pangenggean ni boras. Baen damang sitiotio, baen tu hasahatan hudokkon hami ma tolu ari horas. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, lumobi borunami. Asa tinggil di hita, asa tajou hulahulanta na niambangan Sihombing rap dohot Uduran. Borunami, asa di jolo hamu laho manomunomu nasida. Dua songon i ma. Anggiat ma songon pangidoanmuna i dilehon Tuhanta ma di hami tutu, na gabe pir ma tondinami, lujuluju ma angka pangomoan di hami saluhutna. Asa dohonon ma dapot songon na nidok ni na matua, sititi sigompa golanggolang pangarahutna. Saluhutna na pinasahatmuna i tu hami, sai godangna ma tutu pinasuna. Ima tutu. Songon i ma di roha rajanami, raja ni hulahula, tarsingot di parbue pir. Boha, dos ma rohanta?